Umukobwa iyo agira agende biramugora. Ay mama we, biramugora. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Mama we, biramugora. Ese petit. Umwuga wacu uragora, urazi ko nanzi ko badufasha. Petuweli ama ndakubwira uzopfa ata kintu na kimwe uvuyemo, uzi kuvamo igiseru gusa, niho ubona na mwene wanyu ugaca wiruka, nawe uracyafise akarenga. Reka shaka gufyina wewe, aka kazi kacu ukabona gute? Ubona wowe tuzi gusa, ntumbwire ko iyi ari iyindi telefone zanjye. Oh, iyi ni iyindi mari nzanye. Niwe uziba gusa. Peti, twe turi mu kazi, reka twe turi abanyamuji babi. Nije ngiye ko baca banshakira, wewe urafise indi formule ukoresha tutazi. Niwe si ukubera uguma ubona kukangagurika ne ahantu urinze ubona na jewe ndi mwene wanyu ugaca wiruka. Yamba wowe ushobora gucomora umuzigo nyene, bisa gutuza nyene ukagira umutima rugabo nyene, urinda ukoko nka kurya kw'inkware y'inyeshamba. Bivuze ko hari akandi gasirenge wibikiye twe tutazi. Eh, kubwenge nyene kuguka. Ako nako rero niko nshaka kumbwira. Banza ugure akantu ko kunywa, renda gukamirishe mu kazi. Werega nawe upfa kwigira umukacana, nturatanga inkoko mu kazi nyene urabanza. Ubukene buriko burandandamura, hanyuma nawe uce unsonga ngo None akantu ko kunywa. Uzovamwo gute nyene utarinda? None ndinde gute wowe? None ugiye kwiba bakagufata, wewe ari nkawe woca ukora iki? Je kandi irya système niba muje ngomba kuzoyeba no kwibanza cane nayo, none noza ndiba gute? Hajya rero hariho akantu k'ubwenge, bisaba yuko ubanza ukariha inkoko, tugaca tukwereka rero ingene ugakora. Erega ibintu byose mwana ubanza kuriha imbuga kugira ngo bakwereke nyene abakanga ingene bigenda. Ete frère, burya rero ndakwereka aya madira yadukora, aya madira aragoye nka twebwe tuba twarayigiye guhera mu ma humanités n'amakaminuza tukaminuza gusa. Kubera uri petit frère, ngomba ndakwereke nawe ndakwigisha utuntu dukeya nyene uzoza urifashisha nyene ukuntu. Mugabo petit yangu, ngomba ndaguha ikayi n'ikaramu urandika. Petit, rega ntibibaza ngo ni vya bindi vyo gufyinata. Nibyo, kwandika sindabishoboye. Primaire narayize, narayimaze. Kwandika ndabishoboye, nizere ko bitaza kunanira rero. Sawa, ngomba ndaguha ikayi n'ikaramu. Mugabo petit yangu, bikunaniye Oya. Ni inkoni. Ntivyonanira. Bikunaniye ni inkoni shite fasiyara, umutwe hasi amaguru hejuru. Mugabo uza kunkubita bukebu. Ndavutura nyene kugira ngo urinde. Oh, erega izi ni diri z'agatwe, ntibaze ngo ni vya bindi vy'imiyayata. Mugabo je nanje ukankubita bakazosubira kumfata. We niwiga neza ukamenya, nta muntu azosubira kugufata. Ngiye kwiba nyene nivyo. Nife netwe. Telefone nayitwaye kera. Nakoze mu mufuko kera kera. Vyihuse. Ingurube nyene nayitwaye. Nawe upima ibiro 500 ushira ngaha ku rutugu nife. Akanyana k'inka ndakabonye ni kuri. Naha imoto naho uba udafise contact. Inkoko. Inkoko ni parade nayitoye kera. Y'ubumesha. We petit ya we, ngenda kwigisha. Rega wewe uri chapu we, ngenda kuza. Reka ntore ikaye n'ikaramu. Tora ikaye n'ikaramu. Petit, ikaye n'ikaramu uragoye kubizana. Ndabizanye. None ikaramu riri? Ngiyi. Irihe? Aka niko ish petit, we nawe bwaho ndi kweri, ibintu byawe byose ni bigufi, ni nkaka ako kwandikiye. We nama ndakubwira ibintu byawe byose kubera ari bigufi. Oya, ni ikaramu n'iryo kwandika by'ukuri. Ubusuma bwawe ni bugufi. Shawa pinda Oya, kese. kwibaho ndabizi, ndacyaciriritse. Vya byose Mugabo ikaramu, none ikaramu rigeze ino je ca ngegenera hanyene. Ni nkaho rirandikaho. Rirandika neza, urumva umubire ugeze ahanyene. Je nanje rero sinkeneye gutunga ibintu biri vide. Umubire no kuvuga ugeze ahanyene, ca nkererera ahanyene. Sigara ndakoresha nyene ibintu biri online, ibitarimwo nk'ibigunguru nyene nca nkurako. Ntacyo, ivyo tuvyihoze, twibandanize. Nyamba ryandika, ntaco, twibandanize. Rirandika. Okay, tangura wandike formule yo kwiba. Andika formule yo kwiba. Formule yo kwiba. Okay, andika rero ubwa mbere, andika rimwe kama formule ngaha ngomba ndakwigishe ni menshi. Arashika nk'atanu. Umviriza, ubwa mbere mu kwiba urabanza ukikamufura, ukigira uwejo. Ihagarafere nawe kuranyaruta, ninyamba bibaza ko ndi mashine. Rindira manze mpeze ivyo. Niwavuze ko waciye ku ntebe y'ishuri kwandika ubizi. Urabanza ukikamufura, ukigira uwejo. Mpejeje. Ukigira nk'uko umenga umuntu nyene ugomba kwiba nyene ntumwitayeho nyene, ukirabira nk'hariya nyene, nko muri shombo nk'uko. Muga ahantu ndafise akabazo. Akahe? Uraba muri chambre canke uraba ahantu hose ushatse? Uri abantu hose ushatse, gusa kure nyine, nk'uko umengo uwo muntu nyine nturi kuranamuraba, ntunamwitaye. Nawe woshaka woraba nk'Igitega, ushaka ukaraba Ngozi canke Karusi canke Muyinga Aho hose ni sawa. canke Mucankuzo, wowe uraba aho ushaka. Iya, aho ushaka nyine, ukigira nk'uko umengo nturi kuramuraba. Aho uri akajisho ugaca ugahindukiza buke buke nk'uku, kuri fentage. We ngaho uri kuramwihweza nyene, uraba mu mifuko ko hadunduye, urabona nk'akarorero nk'aha iwanje, nk'uko urabona ko Manza hadunduye. urindire, reka nawe kurampuza, erega manza kurindira, manza meze kwandika ivya mbere. Reka ningoga, petit ya, ngaha turiko turiganye n'ibintu bijanye n'ubuti. Reka nta kugota, uzokwama wikwega mu bintu byose none. Neza cyane. Umaze gukubita akajisho nk'uko, uwe wirabiye hariya, ukaraba nyene nk'uko ku mifuka iwe, ukabona haradunduye, nk'akarorero nk'uko kw'iwanje. Nkuku. Nk'uko nyine urabona ko ngaha huzuye amafaranga. Manza urindire, manze nandike ivyo nyene. Banza wandike, anje mbe ndirira isi, twebwe abantu twarondeye bigakunda bikaboneka. Mugabo grand frère, jewe mu mwanya nzoba ntararonka telefone, uraburampa mbe naza kuri Facebook ndabe za comédie za Shashida TV. Nawe rero mwino minsi bariko baradukorera ivyo bisasu. Reka Cane cane je nkunda zirya zo kuri YouTube, zirya Shashida TV ishira kuri YouTube. None mwino minsi siho bariko barakorera? Mwino minsi niho bariko barakorera akazi nyene. Asha, nanje kuko ingene ziryoshe, kugira ndaguhe gusa urorere comédie imwe wompa $200. Comédie za Shashida TV yo yibaza ngo nuko. Mbwira ibindi rero. Urumva, umaze kubona rero ku mufuko hadunduye nk'uko, uca urategura udutoki nyene nk'uko, petit yangu. Gukora mu mufuko rero w'umuntu utwara intoki zintoki zibiri. Nindira manzi. Wenda Ugira gute? Uko urayomboka nyene, ugatwara intoki zibiri. Kumwe abakobwa bifotoza. Uri kiroma wabwo, mabuza mu vy'abakobwa ntituri mu vy'abakobwa. Nasi murambona yifotoza uko. Wapi, nuko nyene ukayomboka nyene, uzitwara mu Mufuka ngo buke buke gusa. Buke buke, andika. Je no mu gufata amanote kw'ishure nabo uwa mbere. Ndakwemera yangu, nibaze ko ibintu nakwigishije wabitahuye. Je nabitahuye rwose. Ah, aho ni sawa rero. Zana nkizikaye kwanza gatoya, nzana agakaramu hareba ujya ngomba ndabe nyene ko wabitanguye neza, hanyuma kugira ngo umwanya n'umwanya tuje mu kazi. Jewe nabikoze neza, urabona ko vyanditse neza. Mbwira rero formule yo kwiba ingene bimeze. None mukuru wanje, naborotse basi, rega sinaborotse. Ne umva, hajya byasaba ko uboroka nyene ukagira ko none wumva ugiye kuri télé uja guca wa pratika iki? Basi mpamaze mboroke gatoya. Oya, hajya ugira ko ewana, hajya rero umwana w'ubwenge yumvira mu kajagari. Hajya nyene ibijya naguma ndakubwira, wari kuvyandika utera uvyandikine. Rega vyiza wandika ngaha mu mutwe, kuko ugiye kuri télé uzokoresha umutwe, ntuzokoresha ikaye. Nshatse kuvuga rero ko ugomba umbaze ibibazo byo naborotse. Birihuta, twabivuganye ko biki kunanira, urazi ko nakubwiye ko ari nkoni. Je twavuganye ko utankubita rwose. Reka shaka gufyina, ata nta vy'imiyayatso birimo. Mbwira kwanza, ubwa mbere ugiye kwiba bigenda gute? Ubonye umuntu nyene ahagaze nk'ahantu nyene, Uca ubibona nawe ingene nakubwiye. Kwiba nko kuri diplôme. Diplôme kwa rupapuro se woba urwivye ngo uze kurukoresha ibiki wohira? Mbwira ibijanye n'ivyo twize nani, ureke kunyayatisha unesha umwanya. Ibyo twize ubu nyene canke nyene? Canke nyene ibiki, ivyo twize ubu nyene twabwige namwe wa. Grand frère, utanguye kunkubita. Nagira ngaho ngo turiko turayayata. Mbwira kwanza ijambo ry'umutwe hama. Ndabibwira mama nawe kuguma unkubita. Kino kigugu ngo ushaka kuja mu kazu kiyayata ngo mama mama hariya. None Mbwira gusa ibyo twize hama nibandanirize. Ibyo twize ibi. Ubwa mbere nakubwiye ko iyo ugiye kwiba bigenda gute?